Haˉ loˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November pa 27 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, htawˇ laˬ nyi ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 32, ka naˉ 41 te leh 52 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ 32, 41 te leh 52. Oˇ ve teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ oˇ hpawˇ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Aˍbaˍrenˍ hk'aw lo k'ai-o. Neˍbawˇ hk'aw hk'oˆ taˆ e leh, chi beuꞈ ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ piˇ tuˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca nyi-oˆ. Nawˬ viˉ paˍ Aˍronˍ lehˬ Hawˉraˆ hk'aw hk'oˆ lo suh ve hk'e, nawˬ htawˇ Neˍbawˇ hk'aw hk'oˆ lo g'a suh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw yoˬ. Ziˍnaˆ heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve Kaˍdeˍsaˆ venˇ paˇ lo chehˇ htaˇ, nawˬ huiˉ maˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve yoˬ. Nawˬ lehˬ mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ vuiˇ kuiˬ lo ceh tiˉ g'a mawˬ taˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ piˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A ciˉ kaꞈ taˇ te yaꞈ tcuhˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ hk'e taw taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw maˇ cawˬ tehꞈ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 34 maˬ, ka naˉ 10 leh 12 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'e ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ jaw sheˍ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tcuh leh Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ te maˍ piˇ ve anˇ tuˬ awˬ heˆ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ nu ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo Moˉseˍ te maˍ piˇ ve kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ nu ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha tcuh piˇ ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ, uiˍ g'aꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'e le ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ-a taˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve hk'e kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw Moˉseˍ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e ve le. Chaw na nyi hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi taw taw tuꞈ ve hkanˍ ve hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh G'uiˬsha chi hk'e taw taw yehˇ-oˬ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ e ve le. Moˉseˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e gaˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ taˍ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve awˬ lawn, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3, Bon maˍ ka naˉ 3 ka naˉ 25 leh 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ co paˉ hpawˇ lo hkanˍ tawˆ e tcuh laˇ leh, hkeuˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve maˇ k'oˆ, nyi sha jaˇ ve Leˍbaˍnonˍ hk'aw htaꞈ maˇ k'oˆ, a ciˉ mawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ nyi ma zuhˆ leh ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ laˇ. Yawˇ k'oˆ ve, Pehˉ-oˬ, nawˬ awˬ lawn chi htaꞈ taˇ k'awꞈ k'oˆ loˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo a ciˉ loꞈ e tcuh laˇ-oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ chi taw taw te laˬ ve a. Pehˉ-oˬ, taˇ k'oˆ loˬ. Nawˬ g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ loꞈ e tcuh ve le. Ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve pa taw yoˬ le. G'uiˬsha awˬ to peu k'oˆ ve yoˬ le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ, ka naˉ 51 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, Ziˉnaˆ heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve Kaˍdeˍshaˆ venˇ awˬ paˇ lo chehˇ htaˇ, nawˬ huiˉ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Moˉseˍ chi haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tcuh piˇ ve awˬ lawn nyiˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh tawˆ k'ai ve ka naˉ 17 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Senˍ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ, chaw dawˬ tuˬ ve iˉ kaˆ maˇ cawˬ, to nuˇ to shaˆ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh, hk'aˇ ve pa taw G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve juˇ feu taˍ k'ai leh haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ, ngaˬ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo huˉ a tuˬ ve, nawˬ haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ piˇ-a, oˇ hk'e iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh, haˉ hpawˇ hk'oˆ taˆ leh haˉ hpawˇ htaꞈ yawˇ ve juˇ feu taˍ yuˬ leh dawˆ ve, nyiˇ hk'e dawˆ piˇ-a leh, dawˆ piˇ-a leh iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Chi ve awˬ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 10 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo, Meˍriˆbaˆ leh Kaˍdeˍshaˆ venˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve haˉ hpawꞈ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Chaw kaꞈ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ sha dawˬ tuˬ maˇ cawˬ pa taw ngaˬ hui suh peuˬ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Moˉseˍ-oˬ, haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh haˉ hpawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ-oˆ. Oˇ hk'e k'o haˉ hpawˇ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ chi teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha-oˬ, tawˇ yaw piˇ-oˆ k'oˆ ve mehˍ. Dawˇ maˇ k'oˆ, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ hpawˇ chi htaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ g'a tawˆ la piˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh, haˉ hpawˇ htaꞈ nyi hk'e dawˆ piˇ-a ve yoˬ. Iˉ kaˆ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ dawˆ k'oˆ ve pa taw dawˆ ve yoˬ, tawˆ la ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ dawˆ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ tawˆ la-oˆ k'oˆ piˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ ve naˉ. Moˉseˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ beuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, chaw hpfuhˆ teˇ hpaˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, haˉ hpawˇ htaꞈ yawˇ nyi hk'e dawˆ piˇ-a leh, iˉ kaˆ teˇ k'o tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha hk'aˬ ma yehˇ ve chaw hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ pawˆ-ehˍ maˇ na yuˬ-a leh, nyi ma zuhˆ ve hk'aw a shu yawˇ ve te gaˇ ve htaꞈ g'a te tawˆ-e ve lehˬ, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a ponˬ nuˇ tuˬ teˇ maˬ shaˍ tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o hk'e, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 29 tehꞈ 35 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw jaˆ 12 g'aˇ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 10 g'aˇ awˬ hk'aˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ G'uiˬsha ve ngaˬ hui htaꞈ geh chehˇ pa taw G'uiˬsha ga laˇ k'o g'aˇ tuˬ yoˬ, ca bawehˆ yoˬ k'oˆ ve, teˇ haˉ maˇ hk'aˇ ve pa taw G'uiˬsha beuꞈ jaˇ leh naˬ beuꞈ gaˬ tcuh ve tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ hui 40 nyi jaˆ nyi taˉ ve awˬ ta 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh tuˬ ve, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ k'oˆ ve hawˉ hk'aˇ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo ceh g'a suh peuˬ tuˬ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ a peuˬ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shaꞈ 20 hk'awꞈ k'oˆ ve hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ ve k'oˆ k'o, Moˉseˍ leh Aˍronˍ kaꞈ paˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ htaꞈ peuˬ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ-a ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ pa taw Moˉseˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e ve k'oˆ chi, G'uiˬsha k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ tehꞈ na kaꞈ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh G'uiˬsha beuꞈ a laˇ k'o, 40 nyi awˬ ta 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ g'a sheuˆ k'ai tuˬ ve awˬ bon teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve, a ciˉ kaꞈ taˇ ca yonˍ yaꞈ, a ciˉ kaꞈ taˇ ca te yaꞈ le G'uiˬsha. Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ shawˍ teh ve aꞈ poˬ k'o, awˬ leuˉ a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 34 maˬ ka nehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Moˉseˍ suh ve teˇ yanˇ, yawˇ ve a shaꞈ 120 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Yawˇ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ sheˍ leh, yawˇ ve mehˆ shiˍ htawˇ daꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. K'o, Moˉseˍ suh ve k'oˆ ve chi awˬ naˬ suh ve maˇ heˆ, mawˇ suh ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ 120 hk'awꞈ. K'o, mehˆ shiˍ kaꞈ daꞈ chehˇ sheˍ. Htaꞈ ma pa taw suh ve le k'o k'o, Moˉseˍ chi Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma yaˇ teˇ hpaˍ geh heuˆ daꞈ leh, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ co zuhˬ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ 120 hk'awꞈ leuˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ taˍ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ 120 hk'awꞈ tehꞈ G'uiˬsha shawˍ teh peuˬ ve pa taw, Moˉseˍ lehˬ a shaꞈ 120 hk'awꞈ gaˬ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ daꞈ ve hk'a peuˬ teˇ g'aˇ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ maˇ teꞈ tcuh piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve. K'o, awˬ nu teˇ lawn yuˬ law k'o, Siˉ naꞈ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ G'uiˬsha geh 40 nyi 40 haˉ chehˇ ve k'oˆ ve, 40 nyi k'oˆ ve chi awˬ yanˇ mawˇ jaˇ ve htaꞈ k'oˆ ve hk'e le, chaw yaˇ teˇ co ve htaꞈ k'oˆ ve, teˇ co hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ Moˉseˍ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teˇ co G'uiˬsha geh chehˇ leh, yawˇ G'uiˬsha paˇ neˇ pa taw, yawˇ naˬ k'aˍ pui awˬ g'euˆ pfuhˍ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu shiˍ paˍ shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, chaw kaˬ lo laꞈ k'aˍ peuˇ hkawˇ nawꞈ la ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a beh piˇ ve k'oˆ ve, hkawˇ k'oˆ ve chaw hkawˇ nawꞈ la ve k'oˆ kaꞈ, oˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ k'o, G'uiˬsha teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ tuˬ chaw kaˬ lo hkawˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw tuˬ awˬ g'euˆ pfuhˍ jaˇ ve pa taw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a beh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ g'aˇ Moˉseˍ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ-o ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha geh chehˇ ve awˬ yanˇ maw jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ pa taw, yawˇ a shu oˉ k'oˍ pui la dawˇ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ, yawˇ ve tuˍ hpfuh htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ faˉ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ vuiˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, G'uiˬsha tiˍ taˍ ve shawˍ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ biˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ, Moˉseˍ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ ca te, a ciˉ kaꞈ maˇ ca te hpiˆ tuˬ teˇ maˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ lehˬ shu aꞈ kehˉ kanˉ te jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ peu ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ shu ciˍ te chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ peu piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ Hkaˍnanˍ awˬ lawn loꞈ-e tcuh laˇ tehꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ. K'oˆ gaˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve chi hk'aˬ hk'e awˬ yehˇ le. Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, awˬ kaˍ chi htaꞈ ceh G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ve k'oˆ lehˬ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ-oˬ. Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ yehˇ k'ai ve. Chi hk'e G'uiˬsha kanˉ te leh G'uiˬsha yehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ pa taw kaꞈ, Moˉseˍ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ kanˉ yawˇ yawˇ awˬ taw yawˇ piˇ leh yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Prophet Naˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve chi, Daˍviˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ, chiˇ mvuh piˇ tuˬ, awˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ. Daˍviˆ ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ awˬ pon naˍ manˇ pfuhˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha chaw Naˍtanˍ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Daˍviˆ bon yehˬ te tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Daˍviˆ ve kanˉ maˇ heˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ htawˇ kaꞈ, Baˍraˆ jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ te maˍ tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ peuˬ k'ai ve hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha kuˬ leh yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ taw teˇ taw cawˬ taˍ. Oˇ ve peuˬ k'oˆ lehˬ maˇ caˉ daꞈ-oˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te k'o, chaw leuˆ teh ve hk'e naˉ, nawˬ teˇ hk'awꞈ te, nawˬ shehˆ hk'awꞈ te, nawˬ ngaˇ hk'awꞈ te, nawˬ vaˇ awˬ tcuhˉ hk'e yoˬ, a shu yawˇ awˬ tcuhˉ yawˇ cawˬ ve, nawˬ ve awˬ tcuhˉ peuˬ laˇ k'o nawˬ ponˬ awˬ nu teˇ tcuhˉ k'awꞈ laˬ ve k'oˆ hk'e le. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la tcuh leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw a htoꞈ ma tawˆ maˇ loꞈ-e tcuh ve le k'oˆ ve chi awˬ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan, G'uiˬsha hkawˇ awˬ ponˬ leuˉ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve pa taw, awˬ k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha yawˇ shawˍ teh taˍ ve awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, Moˉseˍ htaꞈ maˇ loꞈ-e tcuh ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ taw yawˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ cawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ hk'e le a shu yawˇ taw yawˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a biˇ te peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ taw maˇ heˆ ve teˇ taw aꞈ gaˬ k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ yuˬ gaˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ loˬ. Moˉseˍ, Yawˇshuˆ aꞈ taˇ te tcuh neˬ ngaˬ te shaˍ neˬ chi maw maw te laˬ-oˬ ve pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ iˉ shiˍ cehˬ ti laˇ ve pa taw awˬ shiˍ ciˉ shaˉ caˇ shaˍ neˬ tehꞈ kaꞈ Moˉseˍ maˇ k'oˆ. G'uiˬsha kaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaw chi hk'e cawˬ, iˉ shiˍ cehˬ ti leh awˬ cehˬ hpehꞈ la ve pa taw, a ciˉ shaˉ caˇ tcuh laˇ sheˍ neˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ taw ti ve chaw k'o ti paˍ ti paˍ awˬ g'aˇ ti ve yoˬ. Shaˉ caˇ paˍ awˬ g'aˇ shaˉ caˇ ve yoˬ. Te maˇ lawˬ cawˬ G'uiˬsha te ve kanˉ. Chi pa taw G'uiˬsha te ve kanˉ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ g'a yuˬ hpfuhˆ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh ngaˬ hui a shu yawˇ taw yawˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a leh te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ co-e htaˇ ngaˬ hk'a dehꞈ te, shu co-e k'o shu te piˇ k'oˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh cawˬ la tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui shaˉ naˆ taˆ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ve pa taw, shaˉ naˆ maˇ taˆ-oˬ. Ngaˬ hui g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ teˇ hpaˍ k'o, bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, heh puiˉ heh lo k'ai leh shaˍ bawˆ ve, ngaˇ hkaˆ ve maˇ k'oˆ, nawˉ poˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ biˇ ve, ti mi awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ k'aiˉ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca ve ngaˇ biˇ ve htaꞈ te shaˍ bawˆ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve htaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi htaꞈ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˬ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon hk'a lehˬ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ g'a G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ la leh nawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ hk'oˆ beh taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ tsuhꞈ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Nawˬ yaꞈ k'aw yaꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ ha jaˇ chehˇ ve laˇ, nyi ma nuˇ chehˇ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ vuiˬ kuiˬ lo nawˬ hpawˇ k'ai mehˆ k'ai chehˇ laˇ, nawˬ co ha k'o ngaˬ dawˇ ha chehˇ ve, ha chehˇ ve. Yawˇ geh lo k'awꞈ la, yaꞈ nyi ha k'awꞈ la, yawˇ nawˬ htaꞈ yuˬ tuˬ lawˬ chehˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ nyi yawˇ geh ha k'awꞈ la loˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ ha yuˬ tuˬ lawˬ chehˇ ve, lawˬ chehˇ ve. Nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ yanˇ mawˇ peuˬ, chi beuꞈ k'awꞈ la loˬ, awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Awˬ haiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ toˇ chehˇ loˬ, nawˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a piˇ sheˍ, g'a piˇ sheˍ. Yawˇ geh lo k'awꞈ la, yaꞈ nyi ha k'awꞈ la, yawˇ nawˬ htaꞈ yuˬ tuˬ lawˬ chehˇ. Venˇbaˆ dawˇ